Илсхан-Юртара Хьажа вуй, Дала къинхетам бойла цунах. Цо шен муридашка стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа, латта цунна тӀетесначул тӀаьхьа, цунна улле дӀа а хӀиттина, бӀозза «Ла илаха иллаллах» ала аьлла. БӀозза. Делан цӀе яккха аьлла цо. Стаг каш чу вуьллий, юха тӀе латта тосий, и тӀе ма-теснехь, цунна уллехь, бӀозза. БӀозза бохург ду аьлча, дуккха а бохург ду, но бӀозза олу цигахь. «Ла илаха иллаллах» ала аьлла, то есть Делан цӀе яккха аьлла цо. Оцу хӀуманна бух буй аьлча, бух бу. Иштта хӀума Делан Элчано диний аьлча, дина. Имам Ахьмада дийцинарг хьадис, ТӀабаранис дийцинарг хьадис, Бухарис дийцинарг хьадис, Тарих Кабир бохуш долу шен жайна чохь. Ара хьадийцинарг Элчан асхьаб ву Джабир, Ӏабдуллан кӀант, ал-Ансари. Цо боху: цхьана дийнахь шаьш СаӀд ибн МуӀаз бохуш волу Элчан асхьаб вуй, и веллачу хенахь, цуьнан тезет даханера шаьш боху, ладогӀалахь. «صلى رسول الله عليه». Докъа ламаз дира боху Делан Элчано оцу СаӀд, МуӀаз кӀант вуй, цунна тӀехь. «ووضع في قبره», тӀаккха ваьхьа а ваьхьна и каш чу дӀавоьллира боху, и СаӀд ибн МуӀаз. «وسوي عليه», латта тӀетесира боху тӀаккха. Латта цунна тӀе а тесна, уьш бевлча, оцу меттехь Делан Элчано: «سبح رسول الله», Делан Элчано тасбихь долийра боху: «سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله», боху. Цо и дола ма-динехь, тӀаккха шаьш а, «فسبحنا», тӀаккха шаьш а тасбихь долийра боху: «سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، طويلا», дукха дехха. «ثم كبر», тӀаккха: «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر». Оцунна бен, оцу Элчан асхьабана бен дина дац и Делан Элчано. «الله أكبر، الله أكبر», бохура боху. «فكبرنا», тӀаккха оха а бохура: «الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر». ТӀаккха и болх шаьш дина долчул тӀаьхьа цхьаммо хаьттира Делан Элчане: «يا رسول الله، لم سبحت ثم كبرت؟» Ахь тасбихь хӀунда ди, ахь «الله أكبر» хӀунда боху аьлча? Делан Элчано элира: «قد تضايق على هذا العبد الصالح قبره». ХӀокху стагана, хӀокху дика хилла волу хӀокху Делан лайна каш гатделлера, и шордеш дара вай аьлла. И хьадис достоверный хьадис ду. Цо хӀун гойту аьлча, каш уллехь ахь Делан цӀе яьккхича, и каш гатделла стаг вуй, оцунна Дала иза шордийриг хилар гойту цо. Цундела вай эвлаяаша динчун бух бу шуна, цара шайгара цхьа а хӀума ца дина шуна. Иштта ма ду, оцу Веза хилла волу Дала Ша дика нах безар лойла вайна, оцу Веза хилла волу Дала Ша дика нахаца а дойла вай. والحمد لله رب العالمين.